Ava dze go abe ale si enuʋãnu nana be abolomɔ hona ɖe edzi hlodzoo ene. Ava dze go abe ale si nuʋãnu nana be abolomɔ hona ɖe dzi hodzoo la ene. Nɔvi lɔlɔtɔwo, Togo dukɔmetɔwo, Togoviwo, ʋegbeselawo, vevietɔ Togo dukɔa katã, nɔvi siwo katã le nya ya sem gaƒoƒo ya me. Maɖe kuku na mi be mialé to ɖe nya ya ŋuti nyuie elabena nya ɖe wònye tɔxɛ na Togo dukɔmetɔwo katã alo Togoviwo katã. Mawu le ŋɖe wɔ ge le Togo nyigba dzi eye Mawu ƒe nu si ke wòɖo be yeawɔ la, ame aɖeke hã mexea mɔ nɛ o. Eye ewɔnɛ be yeaɖe eƒe ŋusẽ ɖe go afia na amegbetɔ nanya bena ye ɖeka koe nye ŋusẽkatãtɔ eye ne eɖe gbe alo ye blu la, enuwo katã wo katã wodzena le gota eye nuxɔxlɔ̃ ɖe kpekpea womagate ŋu axlɔe o. Eya ta nɔvinye, ne memana nya ya ne eh, nɔviwò ɖe tsã o la, enya ya agbetɔ ya la, eya me namee. Namee na yi ɖe Togoviwo katã ƒe tome. Elabe Mawu ƒe nyae si ke ka Togoviwo katã ye nye nya sia. Eɖanye pastɔ o, eɖanye amegã o, alo edudɔwɔla o, edukplɔla o, asitsala o, sukludela o, alo nu ka ke nènye le Togonyigba dzi alo duta o la, se gbe ya. Egbe ɖee wònye. Ke Mawu Ŋusẽkatãtɔ le ɖeɖem fia to eƒe enyagblɔla kple eƒe gbetakpɔla dzi na mi Togoviwo katã. Togo dukɔ kple Togoviwo katã nese enya siawo nyuie bena, Aƒetɔ Mawu Ŋusẽkatãtɔ, si nye Mawu mavɔ, aʋakɔwo katã ƒe Aƒetɔ la, le nu klo gbe le ame siwo katã le eƒe dukɔ alo eƒe amewo blem la dzi le dutoƒo. Nya ya le gbɔgblɔm be nàsee kɔtɔe bena meka ame ƒomevi ke nènye o. Nenye be ènye Togo dukɔ me vi alo Togo ƒe dzidzimevi la, se enya ya ne nàbu ŋuti kpɔ be Aƒetɔ Mawu Ŋusẽkatãtɔ la aklo nu le ame siwo le eƒe amewo blem la dzi le dutoƒo. Dieu le Tout-Puissant exposera publiquement ceux-là qui sont en train de duper son peuple. Dieu le Tout-Puissant exposera, ou Dieu le Tout-Puissant va exposer publiquement ceux-là qui sont en train de duper le peuple togolais jusqu'alors. Nɔvinyewo, Mawu ŋusẽkatãtɔ, aʋakɔwo ƒe aƒetɔa la aklo nu le ame siwo le eƒe amewo blem la dzi le dutoƒo. Eya ta nya ya le vavam na Togo dukɔ me tɔwo katã bena, Mawu le nu klo ge le nu sia nu ŋu le Togonyigba dzi. Enuawo to nɔ xɔxlɔƒe ɖe afi ɖe kpekpe. Woto ɖi wo ɖe gu me. Woto ɖi wo ɖe woto woto tso wo de kaka etowo gɔme. Mawu ŋusẽkatãtɔ be yeaɖe ha nu siawo katã eye wo katã le adze le dutoƒo. Eya ta nɔvi, se gbe ya eye nàmɛ na ame ɖe. Míayi dzi ne nàte ŋu ase nya si ke tutu Aƒetɔ di be yeana mía Togoviwo katã mianya tso egbea dzi le lɔlɔ ke ɖo na dukɔa ta, le lɔlɔ ke ɖo na eƒe amememewo alo ame dzɔdzɔewo kewo le dua me ta. Medi be ame aɖeke netsrɔ̃ o, ke edi be ame sia ame netrɔ le eƒe emɔ vɔ̃wo dzi ne yewome yemegava ɖe ameawo ɖe dutoƒo ne ŋukpe nava lé wo lo. Míle dzi yi ge. Akpa vegoa ya eye medi be nànɔ to dzi nàsee keŋkeŋkeŋkeŋ elabe ele vevie ɖe na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Ne ènye Kristotɔ tutututu la, meka ɖe edzi be gbɔgbɔ kɔkɔe akpe ɖe ŋutiwò be nàse egɔme. Ne anye Mawu ƒe dukɔ tutututua, ɛɛ, ge ye Mawu le dzesi do ge le eya bena nàkpɔ ametakpɔkpɔ le ɣeyiɣi siwo gbɔna la me. Be nàkpɔ dedienɔnɔ le ɣeyiɣi siwo gbɔna si ke ye Mawu ŋutɔ aɖe eha ame siwo katã le Togoviwo te ɖe anyi le gbɔgbɔme ƒe akpa dzi o, ŋutilã ƒe akpa dzi o, le dukpɔkplɔ ƒe akpa dzi o, alo le subɔsubɔ ƒe akpa dzi o la, eye ya de bena Mawu ŋutɔ be yeaklo nu le ame mawo katã dzi eye woadze le dutoƒo. Woadze le dutoƒo eye ŋukpeke aɖewo la mele bɔbɔ gbe kura o. Eya ta ye wòle vevie na wò ke le nya ya se megbe bena nàte ŋu ame kaka ɖe yi ɖe Togo dukɔwo ƒe kɔnɔ katã dzi. Míagase ke le míaƒe YouTubewo me. Eye eta nɔvinye, egbe ɖe ɖi. Elabe ewɔ si gbe be ame ɖewo ŋlɔ be alo amewo bu se bena Mawu ya eŋlɔ abe nue alo Mawu la nu ke wɔ la bena mava me o ene. Nene ame ɖewo bu ne ema. Vɔ nɔvinye, medi be maɖo ŋku nu ɖe dzi na wò bena Mawu ŋusẽkatãtɔ ɖe ke nye aʋakɔwo katã ƒe aƒetɔa, ke nye mavɔmavɔa, ke nɔa kerubiwo dzi zɔna, ke taga ye tsɔ ŋusẽ bla li dzia, ke ƒe kpɔkplɔ te alo eƒe asi me edziwo katã le abe tɔʋu enea, eye ke nya míaƒe ayikuwo kple míaƒe dziwo me kema, meda le eƒe nya dzi o. Míawo katã míenya eye ame ɖe be menya o la ke ble eɖokui bena 2020 va yia Mawu wɔ ɖeɖedɔ aɖe ne Togonyigba dukɔa katã. Gake ame ɖewo bui bena Mawu ŋlɔe be Ame ɖewo bu be Mawu ŋlɔ ŋlɔ eƒe dɔ si ke wòwɔ le 2020 na Togoviwo. Na Togoviwo ƒe vovokpɔkpɔa, ame ɖewo bu be Mawu ŋlɔe be Mawu meŋlɔa be eƒe nuɖoanyiwo o. Ava me kakaka. Ne amegbetɔwo ya le gbegbe hã alo amegbetɔwo yɔ be o meɖo la anɔ nenema o la, ye la na be Mawu le eƒe ŋusẽ ɖe ge ɖe go afia azɔ. Ele be ame geɖewo la, wobu womegatsɔ susu ɖe nu ma ŋuti kura o. Vɔ nu ma le te gogogo eye tɔtrɔ mele ŋuti o. Ye koe le ava me le Togo eye Togo le avu. Menye ɖe Togoviwo la nɔ anɔ toto togodo kakakakakakaka. Abe leke Togoviwo trɔ togodo kaka ɖe gbe ene. Vɔa gamea su azɔ be kee mi amegbetɔwo mi gbe be dziɖuɖu kee Mawu na Togoviwo na woƒe vovokpɔkpɔ eye miawo mi medi be wòado dzesi o la, Mawu ŋutɔ le eƒe ŋusẽ ɖe ge fia azɔ. Eya tae Enya la le gbɔgblɔ me na ava dze go abe ale si enuʋanu, nu si wotsɔ ʋãa nu ye nua ʋãna hafi wotsɔ wɔna abolo alo abolo ma hafi wotsɔ wɔna abolo la. Enya le gbɔgblɔ bena ava ava dze go abe ale si nu ʋã nu, enu ke wotsɔ ʋãa nu nana be abolomɔ emɔ atɔ ʋãna eye wòhona ɖe dzi glodzoo ene la, nenema Mawu le eƒe ŋusẽ ɖe ge ɖe go fia le ŋkeke siwo gbɔna la me. Eya ta ye wòɖee fia míawo be míaɖe eƒe gbeƒã na mi hafi ŋkeke ma neva ɖo. Eya ta nɔvi, eɖo la se gɔme egbe bena Mawu le nu ɖe wɔm. Elabe nu katã. Elabe nu sia nu si miegblɔ le viviti me la, woasee le kekeli me. Eye nu si mietsɔ do dali le miaƒe xɔgãwo me la, woaɖee gbeƒãe le xɔwo tame. Nu sia nu si miegblɔ le viviti me la, woasee azɔ le kekeli me. Eye nu siwo katã mietsɔ do dali le miaƒe xɔgãwo me la, game su azɔ bena woaɖe gbeƒãwo katã le xɔtawo me. Yesu Kristo gblɔ nya ene le Luka ƒe eh, agbalẽ me. Luka ŋlɔe le eƒe agbalẽ etawo eve kpukpui ame eve kple etɔ̃a me. Nɔvinye, mi ɖe dzi gana nɔ degble nya yawo ŋuti. Ele vevie ɖe. Elabe ava dze go abe ale si enu ʋanu nana be abolomɔ hona ɖe dzi hlodzo la ene. Míele dzi yi ge.